ki he hau e whanua. Tā māko te pōwono, whatapu ki taini kuini, kuini o whaina tonga, kuini na spau. Whatapu e ni ki whaleu ha moe ofo. Whatapu ki he e ki ko wana o Vava'u, Lord Whatulolo. Whatapu ki he haamata pule kotoa pē. Gea whatapu ma ki he tangata e ki Pilinisi o e Kolisi Tailulu. O gea whatapu ki he tiutanahi. Whatapu he ni ki he pekia. Ka koe tamayo eiki ko WAIOULU MAUSIA. Koe taha o i kau whaifatungia. Pea mo i kau Fai'ako o i Kolisi Tailulu. Pea ko whatapu ki he sola mo e vulangi kotoa pē o ko mo mea mai i he ngalo pē. Ka e ata ki whahoko atu. Ai o wau koia o e he whiawhini me he Kolisi Tailulu. Hangi koia o ko mea e ho eiki pēr lau ilo ki ai ai tonga kotoa ko e Famili whakaosi e ni ai Kolisi Tailulu pēr moi taha o e nau kau whaifatongia mateaki i he Kolisi ka koe tamayo eiki ko WAIOULU MAUSIA. Hange koia ne mo mea mai ki ai i he ngahi ata ane nai ange hono fakaha'ele mai ia ai sino o e pekia me he falemahaki welinga Pilinisi Ngu ke Kolisi Tailulu ke whai ai whamawai ka koe Failotu e mo e hiwa o talitari ai ke se i whafolau atu apongi i he waka MV o tuanga Ofa'anga ki tonga eiki. Ko e tōkunga ko ia o e polokalama o e whiawhini, ko e ne mau maali e pē ai ngahi tōkunga ko ia o ko ia e whakanofo e hoa koeni, pe e kamata lewa e o wau Failotu, ai Famili whataha mo e Kolisi, pe a kahili ia e hoko ato ai o wau Failotu. Ai ngahi wāhinga ke hikehe o e whungawaka i sastonga tau ataina me Vava'u e whiawhini pe o ne whakatatari ai pe i he whiawhini ki a pongpongi o whakafuafua ki he hawhi ai wha ki si i fakaha'ele atu ai sino e pekia ki tonga eiki. O ko lawe i pe ko WAIOULU o ko ne wholau mai ai whine eiki mo si i whangatu o whawhine ki whawholau atu ai sino e pekia. Ko WAIOULU MAUSIA ko e ne whine eiki ko Malia Mausia pe ko i tangata eiki ko Manu Mausia. Ko e hengoa ko ia o e hoa Ofa'anga o WAIOULU ko te maleti paia i welinga Pilinisi Ngu ke to'o Mausia. Whatatau ki e whamatala ko iha ai Ofa'anga o WAIOULU. Ko e hono hingoa na i whakapahea mai si ene o mātua ki Vava'u i he lotu pe hoko ai mono whanau ia o whakahingoa ia ko paia i welinga Pilinisi Ngu ke to'o. Ka koe ahoni i ne whakamatala ko na whakapaia mai ki Vava'u i he ena whaifatungia lohua ma ai siasi mo e Ofa'anga pe tatau mai ai a WAIOULU. Ko WAIOULU pe mo te maleti na ana whanau i ki whanau e toko tolu ai a koe lahi taha ko Monica Mausia o kone i he form 1 ni ko ia ai Kolisi Tailulu. Pea koe whika ua ko Palu Hotaia Mausia. Pea koe whika tolu lewa ko Samuela Waske Junior Mausia. Koe ngai whamatala ko toko mai o whikau aki. Pea mo WAIOULU na hiki mai ki Vava'u i he tau wa whetaha whitu. I he whekitaki ia ai potunga we mo ui. Ai ia o ko whakakaunga tāmaki ai
te maleti ko inispe kita mo ui. Pena e whae pia e whe maino aki pia moe hoa a WAIOULU ke na mui mui mai o hoko atu pe ene ngā ue Fai'ako i Tailulu Vava'u. Nea o ke ta ua noa wa tonu ne mahino ko kakato e ngā wea a tema ki poto ngā ue mo ui pia ko taimi ai ki na foki. Ne to e kore mai lewa me i Tailulu i tonga tapu ki a WAIOULU ke ne tari pe mua ke to e hoko atu e ne whaifatongia i Kolisi Tailulu i Vava'uni. Aia na ane whetongi, ai Fai'ako na e hiki, pea tali lelea e pe e WAIOULU pea mo te maleti, o na to e hoko atu ai kore koe ni me Kolisi Tailulu i tonga ke ne whaifatongia ma a Tailulu i Vava'uni. E wanoa wani ma, aia koe taunia a ulu haki o me, o tatau mai a WAIOULU ia, ka rotonga i ni whaifatongia mai Kolisi Tailulu. Koe toonga mo ui koe ia a WAIOULU o tatau be i ngahi whamatala ke me hoa Ofa'anga pia moi Famili koe tangata mo ui whiwhia. Ni mahomo i kai ki loto ia ke tai fuaki ki hata i kai ki poto ia he i kai koe tangata na italiani te ia hina i kai ki ngata pe i ene Fai'ako kana ane lava i ngā ue whakatufunga mo whakauhila pe aku iaia e whamanatu ene ngahi ngā ue i ngahi Failotu lahi kaua e Kolisi ai kolosi ko ia i Failotu e ue siliana o utui kaua i hono whakalele i e tuunga malanga mo i awae wahe o e sias tonga tau ataina o tōna ko e tangata whiohi. Pea tau te whito ki whiohi ka matonga na ni kaua i he koe tamai o eiki hiwa pea tā mea pea koe tangata loto tau ataina. Koe malolo koe ni a WAIOULU MAUSIA i no tau whangufu mātolo aia i whamatala ko ia a hono Ofa'anga na neongo i puke pe. I te waki ko ia lalotonga ai teuteu, ai te me sipoti ko ia a Tailulu, ki nau wholau atu ki he whiau hi spoti ko ia ai ngahi Kolisi, i tonga eiki. Kana e whakaha tu i hano hoa ke mālolo, kana e whakahoko mai e WAIOULU, kai ki to iahata. Ki whanonga mai ki whanau a Tailulu, pe ko pau pe ki ne whanonga hatu. Ko WAIOULU na ane e sea e komiti spoti ko ia a Tailulu. Pe e whamatala ko ia a hano hoa te maleti, whoki mai e spoti, na ane ungo i pe o i kai ke malo o lo lele, taimena anau lele ki ia i ke falemahaki na i kai ke toi taulanga. Koe malolo koe ni a WAIOULU e fuamaka e sias tonga tau ataina na ane hoko koe tangata eiki ko hono lakanga i he lotu koe whaiwhikau ahi ahi pe koe whaiwhikau e ne pot ngā wea koa koe sias tonga tau ataina o loto nei afu. Koe me au whaaloloma te waki ni konferenisi ai whangabanka e sias tonga tau ataina e vai whanua Vava'u mai te ruteu ke kau hiri whakini mai konferenisi kone si i tatau mai. Koe malolo koe ni a WAIOULU ke i wana iki pe ono leo i Failotu me ngahi whiohi anga. Ka akuongo e ni ia ki he Kolisi Tailulu pepe he ki Famili o hangi koe ngai whamatala koe toke hoko e ni hapekia i a wholau mai o whakapaea mai ki Vava'uni. I
tisa na rau me tamai reiki. Se vaniki. Toka me whakalake pā hono aki. O tapa tai wha. Te o toka WAIOULU MAUSIA. Ala ke wha. Ata ia whatongia o te whiri. O Famili vea Famili, ma tatu grepa i gogo mai whatongia o hanga mai vea koe. Mau tawata. Kumoa ke pai hatau Famili e tapi. Fakaha'ele tu e ni taloloa. Eiki koe tu whanga o kakai kotoa te. Ofa'anga iau ilo wai'aiu. Fakaha'ele te ni taloloa. Matahiwa malotu ki o tauatua. Eiki koe tu whanga o kakai kotoa te. Ofa'anga iau ilo wai'aiu. Eiki koe tangata i lalo. Mau hono tua, te mai lalo. Famili
kotoa. Koho fuatu o ma oni pe hau hau pe ia. Esta mahino ki he tangata ko tuki o ngahi tui ai a fiona. Tala mai ko o tua ko e ngahi o tua, pe ko eki ko e ngahi eki. Whawhetai o tua ai o whalahe ko Fai'ako. Tata hai ki mautolu o tua o makatu unga ko e whatu ma oni aho afio. Ko e aho e nia o tala noa ki ai e koto ai wholofola. Tala mai o kukuonga e mea kotoa pehe whanonga ku mauwhai. Kui ai ai aho e whanau ai, o kui ai e aho ia e mate ai. O kui ai e aho ia ke tō ai, o kui ai e aho ia ke whai ai e ta ake. O kui ai e aho ke holo ki hifo, o kui ai e aho ia ke langa hake. Whamonia ke wholofola ho apio. Te holo ke whare, aho e tau hiriko ia te langa hake. Whawhetai ko sisuia he mai aho. Ko e ngai aho e ne whawhamoni aki, ai tātu e aho maani o ni aho afio. Ha holo i mamani o makatuunga ko e ofa o afio. E oma o mawino ko e lua i mamahi ko te reano nero i matau whai ai whanonga. Ko e apitanga ni a wharau, pahi nani ni meo whai. Ka mai o kai aha mauna fuanga, o kai aha mau api o ki mau tolu i mama. Ka mai ho mau api e ko te uia e ho afio. Te waro te uha api, Hiri koe te whao mau ane, ak matolu mai a fia. Koe kolo ai a koe whekau whakawhiwhia e ka tiki matolu. Ke mau ilo ka iaha mau na Ofa'anga, koe mau Vava'u, wane ko ta bai mau whai he mama ku mau iai. E ia e kai ia e tuku ka ko whea api ko ia, ko te ue ho a fia. Io, tala noa mai ke puna ke mau ia he nima ku maro. Maro hi e tui lotu e mau ilo tua. Koe rei anga e mau whanonga e kai ni. Koe mauanga ia e kalamni, koe mauanga ia e kolo, koe mauanga ia e api meno fuanga mo wholofola ki ai aho. A whio mai o tua mau kai kei, kai tu whaki behe kai nere me tāpua ki aho a whio. Ne ongo ku pāmauri, ai whunga ai whanua he hoa ku mau ia. Ne ongo ku pāmauri e Famili, pāmauri ai e apana ku mau iai, pāmauri ai e lotu aho a whio. Whawhetai beho mau roto. Ke whamani mai nai whaki besi oma, tato besi oma. Whamaro bebi hono hua whamaro ni oni. Ngā ue o mau whai, mau te upe mo amanaki, ma whono e mau ngahi ofa ngā hau, mga tunga koe aho eni, whai gesi ka whia o ohi e whai ngā tangata. Ko au mau whamaro atu o wharahi ko te whai. Tātā ki mai ai Famili e hoa koe ni mga tunga si o tā mai oi kei. Ko e ni eki koe mau whanau ta mai, ka koe ka whia whaki e si opa. Ko mau whanau ki a pe, ko teu pe, ko tonaki pe, ka kuai a Fiona pe, a hokure he ko tā whataka e a whio. Ko e au niu ko wharewerewa a ho a whio. Ko ke whai o ui atu, mau whanau tama si i WAIOULU MAUSIA. Ai tama o eki e, nā mau tātanga he whanonga aku mau whai. Ai whiohi nā mau whai he Famili, Lawa ke mau ilo lere ia he whanonga aku mau whai. Ai si whiohi e nai whai pe moe aku anga, nai si tau anga ai. I o tua kau maa e siasi, whamakai lotu, nai whai e fuaka me ngai. O tua mau whatata, nau a koe me Famili. Hanga tu ki ho a whio, fume ho mau kawa ko tutu ne maa ono. Mau tali whakawhetai he mea hono kotoa. O tua mau whawhetai me mea me ho a koe ni. Ke tōtai me ngahi unga kotoa pe Famili. Ke lau maari e pe ai tahi ne whaho. Hao me maru pe umotua. Whawhetai me nia ho mauroto. Hao me maru a kanistau maistau tangata ei. Maru pe a mahi na kau maasi kau whine eki e kau maasi noti. Aki nau tau e eke. Whai e tātanga. Whai e whakoni aki. Whetanu anga wheuho aki ai uho. Oi lau maari e o wha i e Famili. Eki o mau whawhetai atu. Ko ui a koe whare nei pe ai ui tō ngau maisi whanau pai. Aho e ne kuau e o tua, ngai au mau whanonga ia. Mga tuunga he kua more whanara anga ia koe ulu e ni e Famili. Ko ia e whakaututanga e tua, ka kua to ia he pure mau ni o ni aho a whio. Mea pe mau roto atu, i kai te mau haru, i kai te mau rau, ngai koe hara e kua papaku pau ke fua e whai ngata. Koe maurotu me eki whamore omi pe mua no ngā moe whie mahi e. I nasi ai e hui tau kau masi whanau pai. Mora me whanaranga.
ua e nonga e maua e pe mosi e maani. E ti o mai a fi o mai a ho ua koeni. Ko whai e whiuroro fi a tānu to e o mau whai. Tāpa ke he ke o tua, ko koe Famili o tamai kau mai Famili o whae. Ko mauro nuku kotoa, hekere ako, ai poto pe mo ilo, kau mai si whana ue. Mau I heni wai nau toru, patu mau e mo I mo ki nau tau kotoa pe, na e kawara o tua. He fua e whaetau kia, maka tuunga ko sarangirangi he ui mo ke whai. Mai e o mauro tua to tua te Famili ni ke afiona. More haere mai au mai no ngā wai fie maari e. Ngā ue mau whairi o tua ke mau iro koe hara ai ke mau fōwai. Mau te ue o tua pe mau taha e langi te mai ke ia e afiona. Koni mai o tua, whanonganga e siasta mau iai, tau whai whanau. Koe nai po au hanga mai o tua, mono ngai whātou kia. Ai ngai potu tōku tā pe au whai, te waka e, mahaere atu o tā mai o ike, whakaito ngai a hopo ki. Whamure o tua, watoka maari e hea kotoa pe hota hua pa weta. Whamure a katua ke hoka ma mga kotoa pe langia te hua kumao ni a hofio. Whamure kotoa ngai mea ni a Christo aro. Ako ma whamol ka mai o ke mani ka topua. Famili he te la matanga I whatongia o ngā kuhiwa te te tāuta mo tamai koi. A mo se vani o whatongia. Ria pe whamaro, whaiak, wha. Mamahi mo si tofne ki.
Marobe pai kuna tawa patongia. Mo waiulu te afi. Ele ma tawa. Hangi koe whakataurama ai matapule ai Famili i he whiawhini. Koe Kolisi Tailulu weni o ku whahoko ai o wau Failotu e aha koeni ai a koe kakato i ai o wau Failotu ai Famili o whatatali ai ki he o wau Failotu koe ia ai siasi pia mo i Kolisi. Kai hange koe ngahi whamatala ko o mai me he ako anga koe tau ngā ue koe o WAIOULU koe talo me he wawhe mawalo ke wanoa taha ono koe tau ia hiwa e ne ngā ue i tonga tapu. Pe kono tau ngā ue i Vava'u koe wanoa taha fitu ki he wanoa wanima. Aia koe tau e walu mahina e whaa. Ka pauna i kakato ai tauni kono mahina hiwa, tau hiwa ia. Aia koe tau whakatoa o e ngā ue koe ia a WAIOULU MAUSIA i Kolisi Tailulu koe tau e taha fitu mahina e whaa. Kono ngahi whatongia mono lakanga i he ako anga koe Fai'ako ia e pot ngā ue ai Kolisi Tailulu i he pot ngā ue Industrial Arts mo i ako whateknikale. Koe sea ia o i komite spoti ai ako. Pea hange koe ang mo mea mai ki ai i he ata koe ui tō wene, pea mohono o whewhine. Ai a koe ki i whanau e toko ua whewhine la lahi mo i ki i whoha e toko taha. Kai ke he koe ngahi lakanga koe ia mo i whatongia mo i taleniti koe ia o WAIOULU. Koe sea ia e komite spoti ai Kolisi Tailulu. Koe angia i komite sosiale ai ako. Koe angia i polkalama ako maalahi. Koe angia i polkalama wash. Koe tufunga ai ako. Koe palama ai ako. Koe pulotu ia ai Kolisi Tailulu. Pea o whakaofo o whaapito. E ngai teu ko whahoko e kau Fai'ako. Pea mai whanau ako ko ia e Kolisi Tailulu. Ko si e nau whamawai whaosipe. Pea mo WAIOULU ki mo apea ne wholau atu apongi-pongi. Koe ngai whamatala ko o mai mehi ako anga koe tangata na iloto ofa na ane mo ui talangofua koe tōtaha na eanga whaapa-apa ulunganga whato ki lalo koe tangata na e whaakataki pia koe tōtaha na e mo ui anga ofa na ane ngāwe mateaki koe tōtaha koe ni i he ngai whawhewana ki ko o mai me ako anga pe ko to o tahanai pe to o ua ai li aki ko ia e WAIOULU ai ako. O kone ngā ue whatokanga mea koe tama o kolongo mo ui e ngā ue to o taha pe a mo whounga koe Fai'ako mamahi i whatongia. Koe mea ke ngā ue whakatahana le mo ui whakaongongo mo ui whakawheohi ngā ue whetokoni aki pea koe tōtahana e ngā ue whekoe i. Koe tōtahana ni anga whamata pule, tala noa lele, tala noa langa hake.
Pea koe tō taha na ifua e whiohi mo tō tahani. Koe uhi koe tō taha na e toka i pea tauhiwa. Koe Fai'ako na ne ngā ue o whātatau ke visone mo e misiona ko ia ai Ofa'anga. Na ne ngā ue i o whātatau ke visone ke Kolisi Tailulu ko e taki mua mo whalalaanga i hono teu i hako tupu. Falemahaki ke tanu maki ai mo ui maatonga pea mo e mo ui anga o i ngahi tō tangata. Ko misiona e Ofa'anga ke teu i a tapa ko toa pea e Kolisi Tailulu ke a usia i a whanau ako ha mo ui whakalakalaka mo whakalukufua i a atakai o ko mātu aki tokangai kina. Koe malolo koe ni a WAIOULU kono tau whangofulu mātolo ia aia kone mauhoa ki he nesi maolunga ko te maleti paea i welinga Pilinisi Ngu hangi ko ia o kumea iho eiki pēr lau i lokea e tonga kotoa. Nai whapaea mai ai hoa Ofa'anga o WAIOULU i he ngā ue whakataha e neongo mātu a ki Vava'u ni pia whanau ia o whakahingoa ko paia i welinga Pilinisi Ngu. Ka koe whamatala ko ia a te maleti. Mahi no au pito pe si ana mamahi i ona whatongia mo e talango fua ka kato. Ki e ui ai siasi, mo e ui ai potngau e mo ui, na e pau ai. Ke nā whewaiwai aki, pia nā talango fua, ki ngā hiangi mo e tūtu oni ko ia. O whōmuani ai ki o whiwhine lahi ko ia o WAIOULU pia mo te maleti, e Kolisi Tailulu ia. Aia ko e polokalama ko e o WAIOULU, hange ko ia ko mo mea mai ki ai i ngahi whatau ke ko whai, ko e lelepe ai ngahi hiwa, ka koe whakamāwai mo WAIOULU, he koe ahawha o sipeni o WAIOULU i he Kolisi Tailulu, pia ne wholau atu apongi ki tonga eiki. Pia o kumātu o ngai ai whakatatali o i hoa koe ni, koe uhi, koe tōkunga o i ngahi Failotu, pia me ngahi lea, pia me ngahi whiilo ake e whahoko ki a WAIOULU. Hange ko ia ne mo mea mai ki ai i he ata whamawhana no fakaha'ele mai o e tamai o eki koe ni koe uhi koe loto pe o e ka wifi ke nau whanonga whakaosi pe mo WAIOULU me falemahaki ngu o lue mai ke Kolisi Tailulu koe whakaapa whakaosi pe mo e fo ihala na e whaia ia e whewhanonga aki i he lue lalo ai tamai o eki koe ni ko WAIOULU. Koe whahoko whatongia tu koe ni o whahoko ia me holo ko ia o e Kolisi Tailulu i he whiawhini ia pea mo e whamawai whaosi o e tamai o eki koe ni. Hange ko ia mo mea mai ki ai na e tuku wholau mai ai whae ko ia a WAIOULU pia mono whangata koua, mono whangata o whawhine ki whakawholau atu a WAIOULU me Vava'u ki tonga eki apongi. Pea o koutu i pe ko e kahili pe eni te mau ki i tatau atu ai, ka mau toki hoko atu. Hiliange ai Failotu ko ia ai Kolisi pia mo e Famili, pia pehe ki ngahi wāhenga kehe ai ko whai e palani ngā ue ki ai. Ka mau ki i tatau atu he, ka mau toki hoko atu anai ange tua whātu.